sol. Mais nous avons le fabricant de carcasses.
3 personnes. La fabrication 10 et la préparation 11 personnes. La moyenne d'âge de ces participants à la création de ce bateau est de 60 ans. Les plus âgés, les deux plus âgés, je ne le dirai pas, mais il a dépassé les 70 années. Pour ce qui est de la plus jeune, elle a 15 ans. La suite se compte merci beaucoup. Allez-y pour la photo, voilà, la tour Eiffel se couche.